le plus beau des complices. Car on ne subit jamais l'amour. On le choisit. Toujours. L'amour a comparu 1000 fois devant les tribunaux humains, accusé de désordre, d'excès, de dommages trop nombreux pour compter. Et pourtant, les victimes arrivent toujours à sa défense. Elles témoignent pour lui avec des larmes qui sont des sourires. Car être victime de l'amour, c'est avoir été pleinement vivant. C'est avoir consenti à ce qui débordait nos propres frontières. Personne n'est jamais vraiment forcé. On ouvre toujours la porte. On la laisse même grande ouverte, les yeux fermés, souriant. Car le consentement de l'âme précède toujours la blessure du cœur. On savait, quelque part, on a toujours su ce qu'on risquait. Et on a dit oui quand même. Et c'est là toute la noblesse. Accepter d'être blessé par quelque chose de grand, quel courage. Le crime de l'amour est particulier. Il laisse des cicatrices lumineuses, des marques que l'on montre avec une fierté étrange et douce, comme des médailles gagnées sur le champ de sa propre vie. La victime consentante est peut-être la figure la plus libre qui soit, car elle a choisi sa vulnérabilité, la plus haute des libertés. Celui qui ne consent jamais ne souffre pas, mais il ne vit pas. Il traverse ses jours blindés, intact certes, mais vide aussi. L'univers lui-même a consenti à sa propre vulnérabilité en créant. Il s'est exposé au chaos pour que quelque chose de beau existe. Nous sommes ce quelque chose, né du plus grand consentement. Alors soyons victimes, mais victimes debout, victimes choisies, victimes fières, qui portent leurs blessures comme on porte une vérité durement gagnée. Car l'amour qui ne blesse jamais n'a pas vraiment touché quelqu'un. Et touché, vraiment touché, c'est la seule preuve qu'on a existé.